Witajcie! Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie duży wyświetlacz VFD. Opowiem Wam, w jaki sposób pomimo braku jakiejkolwiek dokumentacji udało mi się dojść do tego, jak nim sterować, a następnie stworzyć własną namiastkę dokumentacji. Zapraszam do oglądania. Cała historia związana z tymi wyświetlaczami zaczęła się już 2 miesiące temu. Pożyczyłem wtedy od kumpla takie cacko znalezione na targu Staroci, żeby trochę z nim poeksperymentować. Zaraz potem na kanale pojawił się pierwszy materiał na ten temat. No i jak? Olej zmieniony? Zmieniamy. Co? Jak to zmieniony? Chcesz mnie z torbami puścić? Efekt końcowy spodobał mi się na tyle, że chciałem mieć własny wyświetlacz. Poprosiłem więc Was, żebyście w miarę możliwości mi taki przysłali. Niedługo potem miałem nie jeden, ale aż 2 wyświetlacze, w dodatku większe niż poprzedni, za co bardzo Wam dziękuję. Oczywiście najpierw trzeba było je uruchomić. Z jednym poszło bardzo szybko, sterowanie było identyczne jak w tym pożyczonym. Model ten sam, różni się jedynie wersją, jest szerszy. Po drobnej modyfikacji umożliwiającej zasilanie całości z 5 V, maszyna ruszyła, a jakość obrazu była naprawdę dobra. Powstała cała seria filmów, w której puszczam na tym wyświetlaczu teledyski. Zainteresowanych zapraszam na swój drugi kanał. Oczywiście po obejrzeniu tego materiału. Po rozpracowaniu pierwszego wyświetlacza wziąłem się za kolejny. Miał on jeszcze większą rozdzielczość, bo aż 256×80. Entuzjazm trochę spadł, kiedy zobaczyłem złącze tego wyświetlacza. Poprzednio mieliśmy pinów 26, a tutaj pinów mamy 60. No ale dobra, myślę sobie, połowa pinów to masa, więc już zostaje 30. Pewnie znajdzie się nota i się wszystko wyjaśni. Ale niedługo potem okazało się, że noty nie ma i nie będzie. W sieci ten wyświetlacz praktycznie nie istnieje. To może będzie chociaż nota kontrolera wyświetlacza. Kopałem głęboko, chyba aż za głęboko, bo w pewnym momencie wyświetliły mi się jakieś profile na Instagramie i TikToku. Ale noty jak nie było, tak nie ma. Wtedy zrozumiałem, że jestem tutaj zdany wyłącznie na siebie. Teraz jak wpisuję to hasło w wyszukiwarkę, to mogę znaleźć co najwyżej własnego posta. No to zaczynamy zabawę w błądzenie po omacku. Przejdziemy sobie przez ścieżkę, która doprowadziła mnie od zera do rozpracowanego wyświetlacza. Zaczniemy od zasilania. Po rozpracowaniu poprzednika wiedziałem już mniej więcej czego się spodziewać. Przyjrzyjmy się teraz dokładnie naszemu wyświetlaczowi. Po tej stronie mamy matrycę, no i nic poza tym. Natomiast tutaj mamy to duże złącze, które już widzieliście, oraz jeszcze takie złącze z mniejszą ilością pinów, ale dużo grubszymi pinami. To złącze znajduje się tutaj, bardzo blisko przetwornicy. Natomiast to jest tutaj w okolicy części sterującej, kontrolera oraz pamięci. Czyli możemy się spodziewać, że zasilanie podamy raczej tutaj, a nie tutaj. Prądy na pinach sterujących są malutkie, natomiast tutaj te prądy mogą być spore. Dlatego te piny są dużo grubsze. Tej wielkości matryca potrafi pobrać trochę prądu. A takie wyświetlacze, podobnie jak lampy, potrzebują żarzenia, mają tam obwód żarzenia. Te cienkie druciki tutaj, to są takie grzałeczki. No a przetwornica podaje tu spore napięcie, 130 V jak widzicie. Tutaj mam już przewody przylutowane, no bo tak jak mówiłem wcześniej, my jedynie przechodzimy ponownie przez tą ścieżkę, którą ja już mam za sobą. Więc normalnie wiem jak to uruchomić, ale na potrzeby filmu po prostu pokażę Wam jak do tego wszystkiego doszedłem. Spójrzcie, te 2 piny tutaj są podłączone do tej wielkiej strefy masowej. Czyli te 2 to jest masa. Środkowy pin, do niego idzie taka cieniutka ścieżka, więc możemy podejrzewać, że to nie żadne zasilanie, tylko jakieś sterowanie. Pin sterujący. To zostały jeszcze te 2. To jest starsza konstrukcja i układy logiczne najprawdopodobniej są zasilane tutaj z 5 V. Mamy łatwy dostęp do wyprowadzeń pamięci tutaj. Ona ma pierwszą nogę tutaj, ostatnią tu. I plus zasilania w takich układach jest zazwyczaj, prawie zawsze, właśnie na tej ostatniej nodze, a masa jest tu po przekątnej, co od razu widać. Ta noga jest podłączona do strefy masowej. To weźmy sobie jedną sondę tutaj na tą nogę i zobaczmy, czy ta noga jest podłączona bezpośrednio tutaj do któregoś z pinów. Tutaj nie piszczy. A tu proszę. Wiemy już, gdzie podajemy zasilanie dla układów logicznych, czyli 5 V, tutaj, na ten pin. A na ten najprawdopodobniej podajemy zasilanie dla przetwornicy. Sam układ sterujący przetwornicą znajduje się tu. Natomiast po drugiej stronie jest układ w podobnej obudowie i on odpowiada za zabezpieczenie podnapięciowe. Chodzi o to, że przy za niskim napięciu po prostu przetwornica się nie uruchomi.
Z takim samym układem spotkałem się na początku tutaj, w tym wyświetlaczu i dokonałem lekkiej przeróbki. Wcześniej było tu zabezpieczenie ustawione na 6,5 V. Ja to napięcie minimalne obniżyłem, żeby przetwornica ruszyła na 5 V. Nic tu się nie przegrzewa, przeróbka się udała. Zasilanie dla przetwornicy jest także tutaj na tej ścieżce i wchodzi sobie na taki rezystor. A zobaczmy, gdzie idzie druga noga tego rezystora. Wchodzi tutaj, na nasz układ. Znajdźmy teraz rezystor, który idzie z tej nogi do masy. Mamy go. To jest ten tutaj. Czyli mamy tu dzielnik napięcia 56 kΩ oraz 10 kΩ. Już wcześniej sobie te dzielniki tutaj rozrysowałem, bo są dwa. Jeden odpowiada za zabezpieczenie przed za niskim napięciem na tej linii zasilającej przetwornicę, a drugi na linii 5V. Tutaj mamy minimalne napięcie 3,7 V, a tutaj po obliczeniach 8,1 V. Bo na tą nogę układu podłączonym do dzielnika musi iść, z tego co pamiętam, minimum 1,24 V, żeby to działało. Elektrolity wygładzające na tej linii od przetwornicy są na 35 V, więc możemy sprawdzić, czy na 12 V nam to zadziała. Tu już nie trzeba robić żadnych przeróbek. 8,1 V to jest trochę za wysokie minimalne napięcie, żeby próbować to odpalać na 5 V. Mamy już wyświetlacz podłączony, to jest taki przerobiony zasilacz ATX. Na razie na wyświetlaczu martwo, bo trzeba go jakoś uruchomić. Zobaczmy, jakie jest napięcie na tym środkowym pinie, którego podejrzewamy, że jest jakimś pinem sterującym. 5 V, stan wysoki. A co jak podamy teraz mu stan niski? Słyszycie? Przetwornica wstała. Spójrzmy na matrycę, czy coś się pojawia. No proszę, cała matryca nam się ładnie świeci. Mamy tu całkiem wysokie napięcie, więc jak ktoś jest na to wyczulony, to nie polecam w ten sposób o tak chwytać tego wyświetlacza. Bo to po prostu mrowi. Całkiem mocno, jak się to dobrze ściśnie. Czyli co, mamy pin uruchamiający wyświetlacz? No właśnie wbrew pozorom nie. To jest pin testujący wyświetlacz. Jak zajrzymy sobie do noty wyświetlacza innego, ale z tej samej stajni, to tutaj też mamy podobnie. Złącze zasilające i na środku jest pin nazwany jako not test. I właśnie po podaniu na niego stanu niskiego powinny się zaświecać wszystkie piksele. Na początku zmyliła mnie drobna usterka wyświetlacza i myślałem, że ten środkowy pin to jest jednak pin uruchamiający. I już opowiadam, na czym owa usterka polegała. Na początku po podaniu stanu niskiego na pin test nic się na wyświetlaczu nie pojawiało. Słyszałem jedynie brzęczenie uruchomionej przetwornicy. Przez przypadek zauważyłem, że przy odpowiednim ułożeniu całości nagle wszystkie piksele się zaświecają. Całość była niestabilna, wystarczyło lekko przechylić wyświetlacz, żeby piksele z powrotem zgasły. Gasły powoli i wiedziałem już, co to oznacza. Ginące zasilanie obwodu żarzenia. Przyjrzałem się bliżej wyprowadzeniom matrycy, które z jednej strony wyglądały na jakby popękane. Naprawiłem to kawałkiem miedzianego przewodu i później wyświetlacz w trybie test za każdym razem działał prawidłowo. Wyświetlacz pochodzi podobno z urządzenia montowanego na wózku widłowym i te wyprowadzenia najprawdopodobniej popękały od wstrząsów. To była taka rozkmina analogowa, czas na rozkminę cyfrową. Mamy ogarnięte zasilanie, trzeba jeszcze rozgryźć sterowanie. Tutaj złącze ma aż 60 pinów, ale na szczęście połowa z tych pinów to jest masa. Widzicie, są tu podłączone do strefy masowej, więc zostaje nam 30 do rozgryzienia. Co i tak jest sporo. Na początku sprawdzimy, który pin jest wejściem, a który wyjściem. Tutaj do każdego z tych pinów mamy podłączony taki rezystor, 47 kΩ. Te rezystory podciągają każdy z pinów do plusa do 5 V. Domyślnie na pinach jest stan wysoki, czyli możemy się spodziewać, że stanem aktywnym, stanem, w którym coś będzie się tutaj zmieniać, jest stan niski. Żeby wywołać jakąś akcję, na piny trzeba będzie podawać stany niskie. Mam tu taki rezystor 4,7 kΩ, wartość dużo mniejsza niż te 47 kΩ. I teraz będziemy przez ten rezystor każdy pin podłączali do masy. Miernikiem będziemy sprawdzać, jakie napięcie jest na pinie, przed oraz po podłączeniu go do masy przez rezystor. Włączyłem zasilanie i sprawdzamy pierwszy pin. Bez obciążenia rezystorem 5 V, stan wysoki. Natomiast po obciążeniu, po ściągnięciu pinu do masy, mamy nieco ponad 1 V. Bardzo duża różnica, czyli to jest wejście. Pin nie wymusza tutaj żadnego stanu. I teraz po prostu sprawdzimy sobie w ten sposób każdy pin.
Widzicie, na drugim mamy to samo i tak dalej. Trafiliśmy w końcu na pin, gdzie na początku jest stan niski. I tutaj w celu sprawdzenia, czy pin jest wejściem czy wyjściem, wypadałoby podać stan wysoki przez rezystor. Zobaczcie, co się dzieje, jak podaję ten stan. Niewiele to napięcie wzrasta. Pin wymusza stan niski, czyli jest wyjściem. Jednak napięcie nie jest zerowe. Przejdźmy sobie na pin obok. I tutaj widzicie napięcie. To jest 1/4 5 V. Jak podłączamy ten rezystor, tutaj niezależnie od tego, czy ściągnę to do stanu niskiego przez rezystor, czy do wysokiego, to nie za bardzo się to zmienia. W przypadku, kiedy to napięcie jest gdzieś pomiędzy i widać, że to jest wyjście, to warto wziąć jeszcze oscyloskop. Dzięki któremu zobaczymy, że na przykład tutaj mamy taki przebieg. I na pinie obok, tam gdzie mieliśmy 20 mV na początku, też mamy przebieg. O dużo niższym cyklu pracy. I też niższej częstotliwości. Jedynie 98 Hz. Brzmi to jak jakaś częstotliwość odświeżania. I dziwnym trafem podzielenie tej pierwszej częstotliwości przez te 98 Hz daje nam coś w okolicach 256. Czyli rozdzielczość wyświetlacza w poziomie. To nie może być przypadek. Wykonałem te wszystkie pomiary na pinach i wypisałem, jaką funkcję ma pin. Mamy bardzo dużo wejść, 2 piny nieużywane i 2 wyjścia. Przerwa tutaj może sugerować nam, że role tych pinów i tych pinów się różnią. Podejrzewam, że tutaj mamy wejście danych, a tutaj piny sterujące. Warto jeszcze rozrysować sobie, jak te piny są podłączone do kontrolera. Jak widzicie, mamy tutaj kilka takich grup, oddzielonych pinami zasilania. Po tym też już coś można wywnioskować. I tutaj w sumie jest taki duży spoiler z mojej strony. Rozkład pinów rzeczywiście nie był przypadkowy. No ale co dalej? Zrobiliśmy sobie pomiary, wiemy co jest wejście, co wyjście, ale na tym nasza wiedza się kończy. Dalej nie wiemy, za co dany pin odpowiada. Możemy co najwyżej gdybać, że tutaj mamy dane, tu sterowanie. Ale jakie konkretnie dane i jaki konkretnie sygnał sterujący? Na to pytanie trzeba jeszcze odpowiedzieć. Teraz możemy zrobić kolejny pomiar. Mierzyliśmy napięcie, to zmierzmy sobie prąd. Podłączę miernik jako amperomierz tutaj na linię 5V i będziemy sprawdzać, jak zmienia się prąd przy zmianie stanu pinów. No to do dzieła. Po podaniu stanu niskiego na pierwszy pin mamy niewielki wzrost prądu, jakieś 200 mikroamperów w górę. I jak tutaj szedłem dalej po tych pinach, to wszędzie jest podobnie. Niewiele się ten prąd zmienia. Aż w końcu przeszedłem tutaj na koniec złącza, gdzie podejrzewałem, że są piny sterujące. Po podaniu stanu niskiego na pin 6 od końca prąd nam skoczył o ponad 3 mA. To już jest wyraźna różnica w porównaniu do tych pinów wyżej. Spora różnica była jeszcze w przypadku ostatniego pinu. Tutaj prąd podskoczył o ponad 7 mA. Natomiast po odłączeniu, podaniu z powrotem stanu wysokiego, prąd pozostawał podwyższony. Dopiero wyłączenie i włączenie układu ponownie przywracało stan sprzed podania stanu niskiego. Mamy już pomiary napięcia prądu, ale dalej nie znamy funkcji pinów, poza tym, który jest wejściem, a który wyjściem. Pozostało nam teraz po prostu kombinować. Podawać różne stany na piny, głównie na te piny sterujące, a to, co się stanie po podaniu stanu niskiego na któryś z tych pinów, będzie zależało od tego, co podamy tutaj. Ponieważ podejrzewamy, że tutaj podajemy dane. Sprawdzenie wszystkich kombinacji ręcznie zajęłoby nam wiek, nie mamy na to czasu. Niech za nas pomęczy się jakiś mikrokontroler. Mam tu taką płytkę rozwojową i wgramy na nią prosty program generujący losowe sekwencje na wyjściach. Pomysł mam taki, żeby w każdym cyklu na początku zmieniać stan jednego losowo wybranego z tych pinów, które podejrzewamy o bycie pinami danych, oraz jednego losowo wybranego pinu tutaj. Ponieważ te piny podejrzewamy, że są pinami sterującymi. Najpierw trzeba zmienić stan tu, a później zmienić stan tu. Dzięki temu, że będziemy naraz zmieniali stan tylko jednego pinu, możemy bardzo łatwo wykryć, zmiana stanu którego pinu spowodowała tu jakąś akcję. Takim pierwszym kamieniem milowym dla nas będzie wysłanie komendy, która uruchomi przetwornicę. No bo po podpięciu zasilania przetwornica jest wyłączona. W celu uruchomienia przetwornicy
Kontroler podaje stan wysoki tutaj na wejście tej bramki. To jest zwykła bramka NAND. Plan jest następujący. Nasza płytka podaje tutaj losowe przebiegi. Za każdym razem zmienia stan losowo wybranego pinu z grupy pinów danych i pinów sterujących. Jednocześnie nasłuchuje, jaki stan jest tu. I kiedy tu będzie stan wysoki, to znaczy, że przetwornica wystartowała. Wtedy płytka przestaje zmieniać stany i raportuje nam, jakie mamy stany na pinach oraz jaka była ostatnia zmiana stanu pinu, ponieważ to ona spowodowała włączenie przetwornicy. Wszystko mamy już podłączone. Włączmy teraz zasilanie i zobaczmy, czy zaświeci nam się tu dioda. Bo świecenie się tej diody sygnalizuje włączenie przetwornicy. I patrzcie, mamy to. Przetwornica ruszyła, a co się wyświetliło w porcie szeregowym? Pin drugi na porcie D zmienił stan na wysoki, a tu mamy stany reszty pinów. Pin drugi na porcie D to jest ten pin tutaj i od razu sobie zaznaczyłem, że zbocze narastające spowodowało odpalenie przetwornicy. Teraz generator chodzi cały czas, dioda się świeci, czyli przetwornica wystartowała, a na ekranie mamy takie rozbłyski, czyli jakieś sekwencje z tych losowych są prawidłowe i powodują zaświecenie wybranych pikseli na ekranie. Mamy tutaj sekwencję pseudolosową, która za każdym razem jest taka sama. Co jest tutaj bardzo pożądane, bo jak już trafiliśmy w tą sekwencję uruchamiającą przetwornicę, to mamy pewność, że po każdym resecie mikrokontrolera zawsze w nią trafimy. Zadajmy sobie teraz pytanie, czy aby na pewno te wszystkie 30 pinów musi być podłączonych, żeby uruchomić przetwornicę. Może stany niektórych pinów nie mają tutaj znaczenia, a do uruchomienia przetwornicy wymagane jest sterowanie tylko kilkoma pinami. Będziemy sprawdzać, po odpięciu których przetwornica dalej będzie się uruchamiać. No to do dzieła. Odpinam pierwszy pin i zobaczmy, czy bez niego przetwornica też wstanie. Jak widzicie, wstała. Dioda się świeci. No to odpinajmy dalej. Odpiąłem już 8, a przetwornica dalej się włącza. W dodatku dużo szybciej niż poprzednio. Jak widzicie też, często się wyłącza. Im więcej pinów odpinam, tym bardziej niestabilnie zachowuje się przetwornica. I doszedłem do pinu, po odpięciu którego przetwornica przestaje się wyłączać. A spójrzcie na to, jak odepnę ten następny pin, to z kolei przetwornica nam się już nie włącza. Więc coś musi być na rzeczy z tymi dwoma pinami. Odpiąłem już tego naprawdę dużo. Przetwornica dalej się włącza i wyłącza. Dopiero po odpięciu tego zielonego cisza. Przetwornica cały czas jest wyłączona. Albo włączona, jak widać. Odpinam już naprawdę ostatnie piny. I zobaczcie, podłączone 4, przetwornica dalej się włącza i wyłącza. Dopiero jak odepnę teraz którykolwiek z pinów, to przestajemy mieć tą komendę włączającą i wyłączającą. Zobaczcie, jak się sytuacja uprościła. 4 piny zostały. Sprawdźmy teraz, czy na te piny trzeba podawać zbocze, czy wystarczy stan. Odepnijmy najpierw ten. Na domyślnym stanie wysokim nic się nie dzieje, ale na stanie niskim z powrotem dioda miga. Kolejny pin wyeliminowany, tylko że musi być na nim stan niski. Zostały 3. Jak odpinam tego, czyli jest na nim stan wysoki, przetwornica cały czas jest włączona. Z kolei jak odepnę tego, czyli teraz tu jest stan wysoki, przetwornica jest wyłączona. I zobaczcie, jak teraz stany podaję ręcznie. Tutaj włączona, tutaj stan niski, wyłączona. Włączona, wyłączona. Czyli tak na logikę, jedynym przewodem, na który trzeba podawać tu jakieś zbocze, jest ten. I ma to dużo sensu, bo nasz układ raportował, że przetwornica uruchamia się właśnie po podaniu zbocza narastającego, na ten pin. Niebieski przewód to jest ten pin. I tutaj też nam wzrastał prąd po podaniu stanu niskiego. Więc możemy się spodziewać, że to jest pin write, który powoduje wysłanie komendy, którą wybieramy sobie gdzieś tu. I w sumie my już wiemy, gdzie ją wybieramy. O tym, czy przetwornicę włączamy, czy wyłączamy, decydują te dwa przewody. Włączenie przetwornicy to jest 1 tu i 0 tu. Wyłączenie to na odwrót. Zauważyłem tu jeszcze kilka ciekawych zależności. Skupiłem się na pinach sterujących i po odpięciu tego okazało się, że tych losowo pojawiających się pikseli nam tutaj przybywa. Natomiast giną momentalnie. Jak podam na ten pin,
Zbocze narastające. Teraz przytrzymuję mikrokontroler w stanie resetu i odpiąłem ten pin. I co się okazało? Zobaczcie, jak zmieniam stan na tym pinie, to momentalnie zmienia nam się to, co jest na ekranie. Tak jakbyśmy mieli tutaj jakieś dwa bufory i tym przewodem wybierali sobie pomiędzy tymi buforami. Mamy tutaj pin, którego podejrzewamy, że jest pinem write. I zobaczcie, jak go odpinam, to przestaje nam tutaj cokolwiek się dziać. A ten pin, jak podamy impuls, czyści nam obraz. To jest pin czyszczący. Teraz dobrze to widać. Podaję impuls na write, przybywa nam tych pikseli. A zobaczcie, co się stanie, jak odepnę ten pin. Tutaj. Nagle przestało nam się czyścić. A jak ten pin podepnę na stan niski, to proszę, od razu mamy wyczyszczony ekran. A patrzcie na to, bo robi się jeszcze ciekawiej. Odpiąłem jeden pin tutaj i nagle pikseli przestało nam przybywać na całym ekranie. Tylko w jednym takim obszarze. Jak odepniemy kolejny pin, jakiś losowo wybrany, to obszar jest jeszcze mniejszy. Widzicie, mamy kilka takich małych obszarów tutaj, gdzie się pojawiają piksele. Domyślamy się już, którymi pinami wybieramy pozycję, na której wstawiamy nowe piksele. Jeszcze trzeba znaleźć, skąd idą dane, który piksel ma się świecić, a który nie. Zauważyłem, że jak tutaj odpinam te piny, już te dalsze tam z wyłączu, to wyświetlają nam się same grupy świecących się pikseli. Nie ma w nich pikseli zgaszonych. Tak jakby dane dla pikseli szły właśnie tutaj, z tych przewodów, co żeśmy przed chwilą odpięli. Jesteśmy już naprawdę blisko rozwiązania zagadki sterowania tym i pozwólcie, że już wam przedstawię to rozwiązanie. Nie ma co przedłużać, myślę, że czujecie, na czym polegałyby te ostatnie kroki. Na początku są piny, którymi wybieramy, w którym wierszu wstawiamy piksele. Później mamy piny od wyboru kolumny. Zobaczcie, tu są wiersze, tu kolumny. Tymi pinami poruszamy się tutaj. Te piny pozwalają poruszać się tutaj z pozycją wstawiania pikseli. Tutaj mamy dane. Dalej ten zielony przewód, na którym musiał być stan niski. Nazwałem go write mode. A dalej mamy jeszcze piny sterujące. Pin write, te dwa wyjścia, okazało się, że jedno to jest, tak jak podejrzewałem, częstotliwość odświeżania. Natomiast kolejny pin to jest pin busy. Kiedy jest on na stanie wysokim, z pamięci wystawiane są wartości na ekran. Albo pamięć jest czyszczona po podaniu zbocza narastającego tutaj. Czyszczenie trwa milisekundę. Natomiast te dwa piny, jednym wybieramy, do którego bufora zapisujemy, gdzie wstawiamy piksele, a drugim wybieramy, który bufor wyświetlamy, bo bufory są dwa. A z włączeniem przetwornicy okazało się, że tutaj, o tu, muszą być wszędzie stany wysokie, żeby cokolwiek tutaj zadziałało. Natomiast stan linii danych musi być taki. Górne 6 bitów tutaj nie ma znaczenia. Tu musi być 0,1 w celu uruchomienia albo 1,0 w celu wyłączenia. No a złącze zasilania to już żeśmy rozpracowali wcześniej. No czyli się udało. Na początku o pinach nie wiedzieliśmy nic, a teraz znamy ich funkcje. Brak noty wcale tego wyświetlacza nie przekreślił. No nie ma rzeczy niemożliwych, po prostu trzeba wpompować w to odpowiednią ilość energii i wolnego czasu. A nawet jakby się nie udało, to pamiętajcie, że porażki są nawozem pod przyszłe sukcesy. A sukcesy przyspieszają osiąganie kolejnych sukcesów. Ja siedziałem nad tym 4 dni, ale myślę, że jakbym teraz dostał jakiś inny wyświetlacz, to już by szybciej poszło. I jak mamy już sterowanie rozpracowane, to aż się prosi, żeby coś na tej maszynie powyświetlać. Miałem gotowy kod do sterowania wyświetlaczem o trochę mniejszej rozdzielczości i przeprowadziłem szybką przeróbkę w celach testowych. Zrobiłem absolutne minimum, tylko tyle, żeby to jakkolwiek działało. Pan wie się na odpierdol, można by powiedzieć. Ale dzięki temu nie musicie czekać kolejnego tygodnia na materiał. Oczywiście tak tego nie zostawię, robota musi być wykonana porządnie. I jak już wszystko będzie gotowe, udostępnię wam kod do wyświetlenia filmów na tym wyświetlaczu. Oczywiście z dźwiękiem. Na razie w plikach projektu macie generator losowych przebiegów oraz tą zrobioną przeze mnie dokumentację. Link tradycyjnie w opisie. Udostępnianie głównego kodu na chwilę obecną nie ma sensu, bo cała przeróbka polegała na dodaniu nieskończonej pętli na początku programu, żeby po prostu reszta kodu się nie wykonała. Serio, to co teraz widzicie to jest cały program, który tu w tym momencie chodzi. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli się podobało, zostawcie po sobie łapę w górę, żeby nie przegapić kolejnych materiałów i jednocześnie dodać mi motywacji. Subskrybujcie kanał. No i co, widzimy się w kolejnym filmie, w którym najprawdopodobniej przerobimy sobie starą płytę główną na zasilacz regulowany. Nietypowe rozwiązania to moja specjalność.